Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uvelephi ke usaqhubeka nokuthetha noZakes ngayo yonke lento ye-DNA. UZakes ke uyacaphuka ke ethi lo bezomyeka ondle umntana ixesha elingaka. Uvelephi ke ixoke elikhulu uthi naye bengekho sure uba lo mntana ngowakhe and ucela uxolo. UZakes ke uthe kulungile. Ukusukela ngoku inye into esizawuyenza sizawuhlala sonke nomanqoba nawe enguZuvelephi as ifamily. So akana choice kunyanzelekile uhlala noZakes esingamazi ke ba akazumhlukumeza kakhulu naxa sebehleli bobayi-2. Bonakele uSibongile eme noDeliwe ke uye wanaso ke isibindi ke sokumbuza uba ingaba inyani nalento ndiyivayo yoba njengoba ndisebenza apha kanti wena ubhatala isikweleti sikaphetheni ngam. UDeliwe uqala wangathi unazo ke inhlonanyana kancinci wazenza ongevayo. uSibongile wathi makaphinde. uSibongile uthi undivile andiziphinda mbuzo. Khange bana choice ke uDeliwe wavuma yamothusa ke lo Sibongile ba uyavuma nyani naso neso sibini sothi avume. Wathi ke omnye ewe kunjalo. uSibongile ubuza uba kanti wamenzani lengaka. Hayi ke uDeliwe wamxelela uba makaye kube tefa apha. uSibongile uthe kungcono utatakhe ayazi ke inyani ethi njengoba esebenza phaya nje bekumele uba yena useyunivesithi. uDeliwe wathi wena neuniversity phi bungasoze euniversity wena. Emqhayiselana ngoVelephi ke uba ungcono yena uVelephi ufumene indoda emthandayo uyatshata. Wena unantoni sisi? Ethi bekumele uba uyanibulela kwa inceba endikwenzele yona yokukufumanela umsebenzi. uSibongile ke ekhamisile ke ngabelieve yonke lento and eqhubeka ke uDeliwe ngelithi wena bekumele uba udlala nezinja ngapha exopho elithulini niyabhuquza pha. uSibongile ke wamkhumbuza nokuthi uba utatakhe wayengazange agule ngengekho phaya yena yilento kufuneka azi inyani. uDeliwe uthethe amazwi ke ahlabayo ke ethi ndiyazi Sibongile asoze ndibe ngunyoko kodwa wena khona nje into ongayaziyo phakathi kwami notatakho. Utatakho soze amfumane omnye umfazi ofana nami. Akululanga nje bamfumane. Utatakho soze alahlekelwe kwandim ngenxa yakho. Umshiya apho ke ekhala uSibongile ejulwa nezinto besebenza ngazo. uDeliwe kangakhombisana kancinci ukuzisola ngesenzo sakhe. So emsebenzini ke uSibongile uzama ukusebenza kukhona imeeting nomfundo nabanye abasebenzi wanika ii-duties zabo akeva nalithethwa noba kuthiwa uve nje iphathi ye-curtains kuphela. Wemkako wabashiya sithi yena usawuhlamba ezo curtains. Xa efika pha esebenza akakwazi nokwenza yeyokuqala into yaklina. Uvele wahlala phansi waphelwa amandla kwayinto eguqileyo. Kanti kuzothi gqi unomfundo ngokwahleli yagobise inhloko pha esitulweni wabesembuza uba hayibo kwenzeka Sibongile wathi omnye hayi uright wathi asoze utsho kanjalo senibonile. Wathi usazihlupha nangalo mfana nangoku ungazihlukumezi ngomuntu osezenzele ichoice yakhe Sibongile. Uthe ke uSibongile no ayingokwenza qha namhlanje ndizikhumbulela umama wami. Unomfundo ubuza ukuba yintoni evuse lonto. Wabesembalisela ke ngosisiteliwe obekumele uba ngunina kuye uba umenzeni. Ethi ndifukuza kangaka nje kanti ndifukusela omnye umuntu. Andifumani nomrholo opheleleyo kanti kubhatalwa isikweletu somuntu. Umothusile ke lento nomfundo esithi bengayazi yena uyaxoliso watsho wamahaga ke. Kuthe ke besahagene kwangena unjengaye kodwa khange bambone. Khange besatsho nale bezoyithetha uvele waphuma wabashiya. Unomfundo ke ubonakele ehambisela ukutya unjengaye ufike wambuza uba kwenzeka na ngaye. Wabuza omnye uba lento okutheni wathi omnye nditsho lento uba ungwemgwexa wethu besomnye inento yokwenza nalento yelo mfana wakwambamba. Wayibuza unomfundo uba ayibo ngoba kutheni wathi ndisho uba lo ndinibone nigonene nalo mntana wakwambamba ngabe imfihlo yethu iseyimfihlo. Wavuma kunomfundo wabesibuza kunjengayo bakwenzekani ke ngoSibongile. Wabesemchazela kunomfundo sithi mina beningayazi uba kanti nina ni-involved kwinto zokuthunjwa kwabantu nento yokukwenza abantu izicaka. Kusukela nini njengani senza loo nto. Unjengayo uthe ke ndicela unganithuki. Phikile ke esithi yena akayazi yonke le nto ayithethayo. Wabesemxelela kunomfundo ngestori sonke sikaSibongile noDeliwe noPhetheni. Uvumile kunjengaye sithi ewe uyakhumbula uba uDeliwe ukweleta uPhetheni kodwa ke le ayithethayo yena uyayiqala. So noba kuzakazibuzela ngokwakhe ke pha kuPhetheni uba kanti kutheni kusenzeka kanje ngomntana abantu.
uSibongile ke uhleli futhi ke caba besebenza wahlala wadla uhleli kalisizi wabe sengena kunomfundo ke ethi bezomjonga because ke sesazi ba isimo sakhe sithini watsho ke uba uyayazi ukuba bona boyi2 abazange bayiqale kahle ipage yokwazana kodwa ethi ke uyarhalela ukuba ambalisele ngaye. Sibongile uyokuthuka ke cinga into yoba uzawuthatha ngento kanje ngayo nomfundo laa nto wayeyibonile. Nomfundo umbalisele ngobomi bakhe ke ba naye zange azixelele uba angayi-domestic worker sakhula kodwa umama khe ebelapha esitratweni ehlenyuka namadoda so kwanyanzeleka into yoba naye akhulise abantwana bakowabo abe mdala. So uSibongile besesithi ke uyaxolisa bengayazi uba kukhona into ekanjalo ebulela nento yoba ezile wazomtsheka. Kufike ke i-wedding planner yoKwenzo ke uSibongile uyihambisele ukutya. Uthe xa efika kwabe sesithi ubhutiza ke lo bendicela sosike uhlale wethu ube ngamehlo wam esibini ndilindele uKwenzo apha uzolungisa ulinganisa isuti yakhe. Hayi uSibongile wathi akabone ngathi ngumbono omhle lowo zininzi izinto ekumele azenze. Uthe ke besaphikisana ke wavele wathi gqi uKwenzo wabe semncoma ke uPablo wakhona uba mhle uyafaneleka wabe sesithi uSibongile xa imjonga wese uKwenzo sithi Sibongile wathi omnye yebo wabe sesithi ke ucingani. Sibongile wamjonga wathi hayi right bekunzima nje ukuthi kumphendulo wabe sesithi ke kufuneka ahambe thatha i-tray yakhe wathi kusafuneka ndihambe ndiyopheka ukutya kwasebusuku wamshiya ke eme apho ephoxekile ke uKwenzo. uPablo yena uthe ungamuhoyi wethu wena umhle gqithi sumnaka lo. Kwenzo yena uphoxekile kuba lo uSibongile semele kude le naye njengangoku and kuyacaca into yoba into yabo ngeke iphinde besalunga. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.